Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты хсӕн цӕуынц хъӕзтытӕ. Тох кӕнынц хуыздӕр командӕ суӕвыныл. Фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты алыхуызон спорты хуызты – футбол, волейбол, рог атлетикӕ ӕмӕ ӕндӕрты. Ныридӕгӕн уал сӕхи фӕлварынц ленк кӕнынӕй. Авд мӕйы размӕ ацы бассейны уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Ныр та дзы цӕуынц ерыстӕ. Салӕгаты Георгий уым йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста. Кӕд нырма ацы спорты хӕрзчысыл рӕстӕг архайы, уӕддӕр йӕхицӕй разыйӕ баззад. Очень хорошие соревнования. Тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстон. Фыццаг ӕрбаленк кодтон. Ерыстӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ рауадысты. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ сарӕзтой. Ӕдӕппӕтӕй студентты хъӕзтыты архайынц 500 адӕймаджы. Сарӕзтой сӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты хъӕппӕрисӕй. Ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сразӕнгард сты хуымӕтӕджы нӕ, хуыздӕртӕ сӕхӕдӕг сӕхи иртасынц. Если говорить Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Цӕгат Кавказы металлургон институт ӕмрӕнхъ ӕрлӕууыдысты ӕмӕ фыццаг бынатмӕ сӕ ных сарӕзтой, фӕлӕ ерыстӕ нырма разӕй сты, гӕнӕн ис ӕмӕ фӕстейы дӕр аззайой. Ленк кӕнын ерысты иу хуыз у. Дыууӕ мӕймӕ ма сӕхи равдисдзысты футбол, баскетбол, рог атлетикӕ, армлеслингӕй ӕмӕ стъолы хъазгӕ теннисӕй. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕрты схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕ, кубоктӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй.